Alemania, alemán. Germany, Germans. Arabia Saudita, saudí, saudita. Saudi Arabia, Saudi Arabians. Argentina, argentino. Argentina, Argentinians. Austria, austriaco. Austria, Austrian. Bélgica, belga. Belgium, Belgians. Bolivia, boliviano. Bolivia, Bolivians. Brasil, brasileño. Brazil, Brazilians. Canadá, canadiense. Canada, Canadians. Chile, chileno. Chile, Chileans. China, chino. China, Chinese. Colombia, colombiano. Colombia, Colombians. Costa Rica, costarricense. Costa Rica, Costa Ricans. Cuba, cubano. Cuba, Cubans. Ecuador, ecuatoriano. Ecuador, Ecuadorians. Egipto, egipcio. Egypt, Egyptians. Escocia, escocés. Scotland, Scottish. España, español. Spain, Spaniards. Estados Unidos, norteamericano, estadounidense. United States, Americans. Finlandia, finlandés. Finland, Finns. Francia, francés. France, French. Grecia, griego. Greece, Greek. Holanda, holandés. Holland, Dutch. Honduras, hondureño. Honduras, Hondurans. Hungría, húngaro. Hungary, Hungarians. India, hindú. India, Indians. Inglaterra, inglés. England, English. Irlanda, irlandés. Ireland, Irish. Israel, israelí. Israel, Israelis. Italia, italiano. Italy, Italians. Jamaica, jamaiquino. Jamaica, Jamaicans. Japón, japonés. Japan, Japanese. Marruecos, marroquí. Morocco, Moroccans. México, mexicano. Mexico, Mexicans. Nicaragua, nicaragüense. Nicaragua, Nicaraguans. Noruega, noruego. Norway, Norwegians. Nueva Zelanda, neozelandés. New Zealand, New Zealanders. Pakistán, pakistaní. Pakistan, Pakistanis. Perú, peruano. Peru, Peruvians. Polonia, polaco. Poland, Polish. Puerto Rico, puertorriqueño. Puerto Rico, Puerto Ricans. República Dominicana, dominicano. Dominican Republic, Dominicans. Rusia, ruso. Russia, Russians. Siria, sirio. Syria, Syrians. Sudán, sudanés. Sudan, Sudanese. Suecia, sueco. Sweden, Swedes. Suiza, suizo. Switzerland, Swiss. Tailandia, tailandés. Thailand, Thai. Taiwán, taiwanés. Taiwan, Taiwanese. Turquía, turco. Turkey, Turks. Venezuela, venezolano. Venezuela, Venezuelans. Vietnam, vietnamita. Vietnam, Vietnamese. Yemen, yemení. Yemen, Yemenis.